Terkejut gak guys? Siwa. Cerita berkenaan dengan seorang lelaki remaja yang berkawin dengan putri bunian. Jadi part 1 saya sudah kasih cerita sampai ini lelaki ibu dia sakit. Jadi dia terpaksa berhenti sekolah dan suatu hari dia jalan pergi Manoregeta seperti biasa, dan di situ dia terdengar suara perempuan menangis lah. So tentu ramai kamu yang mau tahu apa yang terjadi seterusnya kan. Jadi hari ini saya akan teruskan cerita part kedua, apa yang terjadi seterusnya selepas ini lelaki dia terdengar suara perempuan lah. Jadi selepas dia kenal pasti ini perempuan yang menangis di tangga sulap diorang. So dia pergi dekatlah ini perempuan, dan dia tanya ini perempuan, kenapa kamu menangis? Ini perempuan tengok dia, jadi ini lelaki terkejutlah. So ini perempuan cantik betul, tapi ini lelaki dia heran macam mana ini perempuan cantik boleh berada di kebun geta di orang lah, tengah malam lah, bukan tengah malam, malam-malam lagi itu perempuan ada di sana. Ini perempuan pun kasih tahu lah yang dia tersesat. Ini dia jauh, dia rasa dia jauh betul dari rumah dia sudah. Jadi ini lelaki pun tanyalah siapa nama bapak dia, mana tahu dia kenal, dia bilang. Jadi ini perempuan pun kasih tahu lah nama bapak dia, tapi ini lelaki hairan, dia tidak kenal siapa ini nama ini bapak ini perempuan, malah dia tidak pernah dengar lah. Jadi ini lelaki pun cakap sama ini perempuan, kalau macam begitu kau balik saja dulu sama saya lah, mana tahu keluarga kau nanti datang cari kau. Ini lelaki pun bawalah ini perempuan masuk dalam sulap dia. Jadi ini lelaki pun cakaplah sama ini perempuan, bah kalau macam begitu kau tidur dulu lah, saya mau pergi Manore dulu, nanti lepas saya siap Manoregeta kita baliklah di rumah saya, dia bilang di lelaki. Tapi sebelum nih lelaki dia pergi Manoregeta, dia pasang api lah supaya nih perempuan dia tidak kesejukan. Jadi selepas ini lelaki siap Manoregeta kan, dia kasih bangun lah ini perempuan, bangun dulu, kita mau balik lah, sudah nih saya siap sudah Manoregeta, dia bilang ini lelaki sama tuh perempuan. Jadi ini perempuan pun terbangun lah. So dorang baliklah pergi di rumah ini lelaki. Selepas dorang sampai di rumah ini lelaki kan, ini lelaki dia kasih kenal lah ini perempuan sama ibu dia. Ama, ini perempuan saya nampak dia di sana kebun kita, dia menangis, dia bilang dia sesat. Jadi ibu dia tidak dapat bercakap apa-apa, so dia berbaring saja kan, and then dia tengok saja, mata dia saja yang bergoyang, bergerak-gerak. Jadi ini lelaki pun bagilah baju dia sama ini perempuan, sebab ini baju ini perempuan yang kuyak-kuyak sudah, mungkin tekana itu yang apa tuh ranting-ranting kayu masa dia berjalan lah. Jadi selepas beberapa hari ini perempuan tinggal di rumah ini lelaki, ini perempuan yang jaga mama ini lelaki, dia kasih makan, dia kasih mandi semua, dia cuci semua badan mama dia cuci semua baju-baju diorang. Jadi ini lelaki dia macam rasa beban dia terkurang lah sedikit. Jadi tidak lama selepas itu mama ni lelaki pun dia sembuh sudah di. Jadi ni lelaki dia teringat lah balik yang pihak sekolah cakap tuh, yang dia kalau mama dia sembuh sudah dia akan datang balik pergi sekolah. Jadi ni lelaki kasih tahu lah sama ni perempuan yang pihak sekolah bagi dia cuti bertempo sampai mama dia sembuh, dia kena datang balik pergi sekolah. Jadi ini perempuan pun setuju lah, tidak apa nanti saya jaga mama kau, dia bilang ni perempuan. Jadi ini lelaki dia gembira sedikit lah. Jadi dia sampai saja di sekolah,
ini pihak sekolah panggil dia and then tanya dia lah macam mana keadaan mama dia. Dan ini lelaki cakap keadaan mama saya oke sudah, ada juga kawan saya tolong jaga, dia bilang. Jadi selepas beberapa hari dia pergi sekolah kan, satu hari dia balik dari sekolah dan ini mama dia kasih tahu dia yang ini perempuan mengandung. Jadi ini lelaki pun terkejut lah, tapi dia memang mengaku yang anak dalam kandungan ini perempuan memang anak dia lah. Jadi waktu petang itu masa ini lelaki dia mencangkul di kebun sayur dia, tiba-tiba ada orang panggil dia. Jadi dia pergi dekatlah ini orang. Kenapa? Dia tanyalah kenapa. Ini orang dia bilang dia cari anak dia, anak perempuan dia hilang, dia bilang. So ini lelaki pun panggil lah ini perempuan. Jadi ini perempuan keluar saja kan, terus dia cakap, bapak, dia bilang. Jadi ini lelaki pun terkejut lah. Jadi dia jemput itu bapak tu perempuan naik di rumah diorang. Jadi masa di dalam rumah diorang, ini lelaki kasih tahu lah sama bapak ni perempuan yang anak dia sedang mengandung anak dia. Jadi ini bapak ni perempuan kan gembira lah. Tapi kalau macam begitu kamu kena buat majelis perkawinan lah, dia bilang ini bapak ni perempuan. Tapi ini lelaki kasih tahu yang dia masih sekolah and then dia tidak ada duit yang cukup untuk mau kawin ni perempuan. Jadi ini bapak ni perempuan bilang tidak apa, kau balik saja kita pergi saja di tempat kami and then di sana kamu boleh kawin lah. Jangan risau, semua perbelanjaan saya akan tanggung, dia bilang. Jadi ini lelaki sama mama dia ikutlah ini keluarga ini perempuan balik di tempat ni perempuan. Jadi selepas diorang sampai di tempat ni perempuan kan, ini lelaki terkejut betul-betul lah sebab ini perempuan rupanya orang kaya. Besar betul rumah diorang macam istana lah konon. Jadi banyak pelayan, banyak orang gaji di rumah ni perempuan. Jadi ini bapak ni perempuan pun cakaplah sama orang-orang gaji diorang untuk mau kasih buat persiapan untuk kasih langsung majelis perkawinan ini lelaki sama ni perempuan. Jadi yang keesokan hari dia ini majelis perkawinan diorang pun kena buatlah di sana rumah tu perempuan. Jadi selepas diorang selesai majelis perkawinan, ini keluarga ni perempuan suruh tu lelaki tinggal saja di sana. Jadi ini lelaki pun setujulah dan dia bawa lah mama dia untuk tinggal juga sama-sama diorang. Tapi ini mama dia tidak setuju. Dia bilang dia tidak mau kasih tinggal rumah diorang di sana lah. Jadi ini lelaki sama beberapa orang gaji itu keluarga tu perempuan kan pergilah antar mama dia balik di kampung diorang. Jadi selepas diorang sampai di rumah diorang kan, ini lelaki cakaplah mama dia, mak jangan kau risau, nanti saya datang-datang juga pergi lawat kau, dia bilang sama mama dia. Jadi mama dia pun iyalah yang penting kau jaga diri saja macam begitu, dia bilang mama dia sama dia lah. So ini lelaki sama itu orang gaji yang perempuan tuh kan, keluarga tuh perempuan pun baliklah. Jadi berbalik kepada cerita dari pihak sekolah ini lelaki kan, diorang hairan lah ini kenapa ini lelaki lama sudah lagi tidak datang pergi sekolah. Ini guru kelas ini lelaki sama beberapa orang guru kan pergilah cari ini lelaki di rumah dia. Masa nih pihak sekolah sampai di rumah ini lelaki kan, diorang atau hidulah yang bau busuk betul di kawasan rumah tu lelaki. Jadi nih pihak sekolah diorang detek lah itu bau dari itu rumah tu lelaki. So diorang buka itu rumah lelaki kan, diorang terkejut di sana ada sebujur mayat lah yang sudah mereput, yang lama sudah betul-betul. So diorang panggil lah polis. Jadi ini polis kasih salah yang itu mayat kan dia sudah mati beberapa minggu sudah. Ini polis juga kasih sah yang itu mama itu lelaki. Jadi ini pihak sekolah hairan lah. Ini lelaki cakap
dia punya mama sudah sembuh, tapi sebaliknya pula. Jadi selepas itu polis bawa itu mayat ini, mama ni lelaki ini, pihak sekolah ambil keputusan untuk mau tunggu ni lelaki balik rumah. Mana tahu dia pergi menuri getah, dia bilang ini pihak sekolah. Jadi diorang tunggu sampai petang, ini lelaki tidak balik-balik lah. So ini sekolah, pihak sekolah diorang ada cerita juga yang diorang balik-balik di tempat itu lelaki, tunggu dia balik, tapi itu lelaki tidak di sana. Jadi orang kampung pula cakap ini lelaki sudah menghilangkan diri lah. Tapi ada juga beberapa orang kampung kasih tahu yang diorang pernah ternampak juga ini lelaki balik di rumah dia. Dan ada beberapa orang nih kan tegur nih lelaki, ini lelaki kununkan masa dia datang di rumah dia. Sudah ini orang kampung kan tanyalah dia kenapa dia makin kurus, tapi ini lelaki cakap, mana ada saya kurus nih, gemuk pula saya nih, sedap-sedap buat makanan di sana rumah istri saya, dia bilang kuno nih lelaki sama orang kampung. Jadi dari sana diorang ditekla yang ini lelaki sebenarnya sudah terkawin sama orang Bunian. Seram juga kan. Tapi anyway guys, kalau kamu suka tekan like di link ini, dan kalau kamu mau ikut update saya klik subscribe, dan kalau kamu ikut update saya punya channel tekan lonceng lah di sebelah ini, subscribe. So itu saja guys, terima kasih. Minggu depan jangan lupa ada cerita yang lebih menarik lagi, jadi kamu mesti ikut saya punya channel. Oke, itu saja, terima kasih.